Letan nou met an mars lamobilizasion, ena enn serten nomb bann drwa ki pe revini. Hein, seki demontre, pli nou mobilize, ok, pli nou pou prezerv nou bann drwa, pli nou pou prezerv nou lavi, nou kondision de vi, pli nou pou prezerv nou liberte. Deziem zafer inportan, deziem pwin lor lekel nou finn organize, se lor lakestion di fon piblik. Ki manier kan servi fon piblik, ke se swa fon piblik dan bidze, ke se swa fon piblik Labank Moris, li bizin dan lintere piblik. Inikman dan lintere piblik. Fon piblik bizin itilize dan lintere piblik. E dezieman, tou itilizasion fon piblik pa kapav fer dan lesekre. E lamanifestasion ti viz le revandikasion, sete pou port sa, ki nou kapav dir prinsip ase sinp, me fondamantal divan, parski nou finn trouv e bann abi de fon piblik, kouma Stéphane inn mansione, e nou pe trouv bann abi potansiel kot aster pe dir ki larzan de Labank de Maurice ki pou alwe a bann konpagni prive pou fer par bann non-disclosure agreement, setadir bann agreement ki sekre. Pran ou larzan, pran larzan de tout enn zenerasion post-indepandans, ok, ki finn akimile dan Labank de Maurice, al donn sa konpagni Hector Hospitalier Noël, al donn sa konpagni Misie Dallet dan siel, e ki zot pe anvi ki ena bann lakor sekre lor sa size la. Lepep Moris ena mar ki servi li dan sa fason la, servi so larzan dan sa fason la. Sa se deziem pwin. Trwaziem pwin lor lekel lamanifestasion inn fer e ki'nn soumet a Pravind Jugnauth, so bann demann la, se pou linklizion imediat enn universal income wage. E pli lakriz sosial pe agrave, pli nou pou trouve ki ena nesesite de introdwir enn universal minimum wage. Nou, nou met li a 12 500 roupi a tou sitwayin ki pena travay, e le peyman, lexanpsion di peyman de tou bann bil delo, lalimier, telefonn ek internet pou tou bann sitwayin ki rant dan difikilte e ki pena travay. E sa, se enn form de solidarite nasional ki absoliman neseser dan peryod ki pe vini. E pou vinn de pli an pli, nou an kontak bann manm rezistans, ki dan sindika, ki dan bann mouvman, sitiasion pe agrave. Sitiasion pe agrave, boukou fami pe tom, ek sa 5100 ki met pou bann self-employed, li totalman, hein, inakseptab, li totalman inposib pou viv ek sa. Ok? Alor, omwin, si nou met enn universal income wage de 12 500, avek sa bann exanpsion, bann itilite sosial, itilite piblik, si ena de dimoun dan lakaz, omwin zot kapav viv, respire, zot kapav sibsiste. Nou pe dir ki bizin met bann lasiz, hein, sitwayenn dan sak sirkonskripsion pei la pou diskit ki manier pou fer fas. Pravind Jugnauth ek gouvernman pa kapav deklar zot tro kone. Personn pa ti kone ki pou ariv sa. Ok? Kouma ou kapav dir ou pli kone? Ok? Alor donk, bizin ena bann lasiz nasional, kan nou dan sa peryod la, nou kapav dir, pou ki nou reflesi, get sistem local government, ladministrasion rezional, inn totalman kolaps. Me li ti esansiel dan lezot pei pou asir boukou servis kolektif a lapopilasion, parski dan sa rezion ki mo ete isi, se village hall, village council ki pli pre ar bann abitan. Ok, dan sa rezion la, mo'nn grandi dan sa rezion isi la. Ok, lontan kan enn dimoun mor la isi, dan sa rezion la, ou pa bizin fer demann nanye. Sa, kouma apele, prela, prela ver la fini vinn kot ou lakour. Sez fini vini, parski se village council ki ena proksimite la, hein. Dan lavil, se minisipalite ki ena proksimite la. E ou bizin ranforsi sa bann striktir la pou fer fas a enn sitiasion de pandemi, pou asire ki ena dimoun pa mor san manze, ki ena dimoun pa mor dan zot lakaz, ok? E alor, se sa bann zafer profon ki sa manifestasion la ti osi porte. E li pa normal ki, ou get la, enn deba pe deroule, lindistri touristik ater, ok? Me enn ta nouvo lotel pe konstrir e pe detrir partou. Lindistri touristik ater, me proze smart cities pe ale partou. Ou pa trouve ena kiksoz odd ki pe deroule la, ou krwar popilasion pa pe not sa kontradiksion la? Alor, ena bann sanzman tre, tre inportan ki bizin amene e ki pou bizin reget, sa se lot tem ki ena dan lamanifestasion, reget lapolitik touristik di pei, ki manier pou reinvant enn lot kalite politik touristik e ki pa depandan a sa pwin la lor lindistri touristik ki zordi met nou ater. An se ki konsern Pravind Jugnauth, li'nn fer enn deklarasion il y a quelques jours, li pe dir, "Nou pa kontign mars marse," right, ek li, li pou kontign pran so bann desizion. Me se enn tre movez postir. Mo tris, nou tris kan nou trouv Pravind Jugnauth azir koumsa, parski se enn moman inedi dan listwar limanite, enn moman inedi dan listwar sosiete morisienn. E kan bann lorganizasion, ki mo pou dir, integ, inn reflesi, inn porter de bann lide, de bann revandikasion, la moindre des choses, se ki ou ekout zot. Seki Pravind Jugnauth inn dir, li mwins ki seki pouvwar kolonial ti fer alepok. Pouvwar kolonial alepok ti amenn bann komiser depi Langleter, pou vinn gete be kifer dimoun pe revolte, pou vinn gete be kifer dimoun pe manifeste. Se konpran, se adres problem. Me Pravind Jugnauth pa'nn fer mem sa. Hein? E eski Pravind Jugnauth kapav resezi limem? Nou pa kone. Eski li bizin trouv 10 fwa plis dimoun ki sa pou li resezi limem? Nou pa kone. Right? Me si mo fer lapel a li, hein, nou rezistans, parski se nou pei zordi, nou, personn pa kone kot nou pe ale la. Right? Anou onet, personn pa kone kot nou pe ale. Dakor? E se pa le moman pou, kouma dir, fer fezer, vinn bann ti fezer, hein? Se le moman pou ena limilite. E se sa ki nou, nou montre, se sa osi ki le manifestan montre. E nou depoz enn let, la moindre des choses, on s'attend à ce que Pravind Jugnauth zwenn enn delegasion de bann manifestan du collectif Concertation Solidaire. Li bizin fer sa. Si li vir ledo ar nou, lepep pou 10 fwa pli ankoler. E labal, li dan kan Pravind Jugnauth. E de Steve Obeegadoo, hein, ki, kouma dir, sipoze sorti, hein, dan lagos, hein. Ok, alor, li, Premie Minis e Vis Premie Minis, labal li dan so kan. Zwenn, ena bann revandikasion ladan. Dir ki ou panse, si ou pa dakor, dir, ou gagn drwa dir ou pa dakor. Ok? Me dir, me pa tourn ledo. Hein, parski si ou tourn ledo, be, lepep pou pli, pou ena lintansifikasion de lindignasion, de revandikasion e de nouvel vizion. Nou pou ena sa intansifikasion la. Ok?